Trump avas poliitilise põrgu Kuubal sellel kolmapäeval, 2026. aasta 20. mail, kui ta pani Ameerika Ühendriikide justiitsministeeriumi Miamis avalikustama ametliku süüdistuse Raul Castro vastu, kes on viimane elus olev Castro vana juhtkonnast, mis valitses saart aastakümneid. Süüdistus puudutab Fideli venda, endist relvajõudude juhti ja endist Kuuba presidenti tema väidetava osaluse tõttu vandenõus. Mis lõppes sellega, et 2 tsiviillennukit grupist Irmãos ao Resgate tulistati 1996 aastal alla rahvusvahelistes vetes, kui nad olid humanitaarmissioonil, et aidata diktaatorliku režiimi eest meritsi põgenevaid kuubalasi. Trumpi valitsus viis selle teate vabadustorni Kuuba pagulaste ette ja muutis 30 aastat avatud olnud haava otseseks kohtusurveks Castro perekonna viimase sümboli vastu. Nüüd ei käsitleta Rauli enam ainult kui Kuuba kommunismi ajaloolist tegelast, vaid ka kui Ameerika kohtusüsteemi poolt süüdistatavat relvastamata tsiviilisikute tapmises. Ja kui Washington otsustas selle juhtumiga tegeleda just nüüd, Kuuba iseseisvuse sümboolsel päeval, siis mis võib veel Havanna vastu tulla pärast seda esimest lööki? Ja miks valiti just 20. mai Kuuba iseseisvuse sümbol selle süüdistuse esitamiseks? Paljud inimesed usuvad endiselt, et CNPJ olemasolu, Instagrami konto või isegi veebilehe domeen tagab juba ettevõtte nime kaitse, aga see ei tööta nii. Tõde on lihtne. Kaubamärk on tõeliselt sinu alles siis, kui see on registreeritud impis. Ilma selle registreeringuta võib iga ettevõte proovida kasutada sama nime, vaidlustada sinu brändi identiteeti ja isegi seada ohtu kõik, mille oled üles ehitanud. Just sellepärast astubki Movon sellesse protsessi. Juba on kaitstud üle 10 000 kaubamärgi. Teenindus on 100% veebipõhine ja tegutsetakse enam kui 17 riigis. Movonist on saanud kaubamärkide registreerimise valdkonnas eeskuju ja see on ettevõte, keda ma täielikult usaldan. Seega, ära oota, kuni probleem tekib, vaid tegutse juba ennetavalt. Kaitse oma ettevõtte nime juba praegu. Link on kirjelduses ja ka sellel ekraanil olevas QR-koodis. Teade tehti Miami Vabadusse tornis, mis on Kuuba pagulaste jaoks mälestuste rohke paik. Siil föderaalsete ja osariigi ametnike ning ohvrite lähedaste ees kinnitas peaprokuröri kohusetäitja Todd Blanche, et Trumpi valitsus ei unusta oma kodanikke ja et välisriikide juhid ei tohi ameeriklasi tappa. Ja lihtsalt oodata, kuni aeg möödub. See lause kannab uue pealetungi poliitilist kaalu. Valge Maja käsitleb seda juhtumit nii kuriteona kui ka sõnumina. Need, kes andsid käsu, osalesid või varjasid ameeriklaste tapmist, ei ole kaitstud, ei ametikoha, vanuse ega kauguse tõttu. Süüdistuse esitas föderaalne suur žürii Miamis ja see tuli avalikuks just täna, kuupäeval, mis on kuubalaste jaoks tundlik, 20. mai, seotud Kuuba iseseisvusega. Justiitsministeerium teatas, et Raul Modesto Castro Ruiz, 94-aastane, on koos veel 5 Kuuba režiimiga seotud kaassüüdistatavaga süüdistuse saanud. Süüdistuses märgitakse, et Kuuba sõjalennukid tulistasid rakette 2 relvastamata tsiviillennuki pihta, mis kuulusid organisatsioonile Irmãos ao Resgate, tappes Carlos Costa, Armando Alejandre Jr., Mario de la Peña ja Pablo Moralese. Rühm Irmãos ao Resgate väitis, et organisatsioon tegutses Lõuna-Floridast humanitaarmissioonidel. Nende ülesanne oli leida merel ohus olevaid kuubalasi, inimesi, kes üritasid põgeneda saarel valitseva repressiooni eest habrastel alustel. Süüdistuse kohaselt infiltreerusid Kuuba luureagendid organisatsiooni ja andsid režiimile edasi teavet lendude kohta. See asjaolu muudab juhtumi veelgi tõsisemaks, sest Washington väidab, et tegemist polnud sõjaväega ega marsruudi segadusega, vaid ette planeeritud operatsiooniga tsiviillennukite vastu, kes ei kujutanud endast mingit sõjalist ohtu. Raul Castro on süüdistuse keskmes, sest tol ajal oli ta Kuuba revolutsiooniliste relvajõudude minister. Justiitsministeerium väidab, et tema järelevalve all olnud sõjaline käsuahel viis rünnakuni lennukite vastu. Prokuröörid ütlevad ka, et nädalatel enne allatulistamist tegid Kuuba piloodid treeninguid, et lennukeid tuvastada ja kaitsta. Lennukid, piloodid, lennukid. Rünnaku päeval startisid 3 lennukit Opalocast Floridas ja 2 neist hävitati Kuuba territooriumist väljaspool. Trumpi otsus avab Havannale poliitilise põrgu, sest toob juhtumi mälestuste vallast välja ja seab viimase Castro Ameerika Ühendriikide kohtu ette.
Aastaid käsitles Kuuba diktatuur seda episoodi kui minevikku maetud teemat. Nüüd on minevik tagasi tulnud koos kohtuasja numbri, ametliku süüdistuse ja võimalusega eluaegseks vanglakaristuseks või Ameerika seadustes kõige raskemate kuritegude eest ette nähtud maksimaalse karistusena. Justiitsministeerium kinnitab, et süüdistatavad loetakse süütuks kuni kohtuotsuseni, kuid poliitiline samm on juba tehtud. Washington lisas Castro nime föderaalsesse kriminaalsüüdistusse. See samm toob samuti esile erinevuse varasemate Kuubaga leppimise kõnede ja Trumpi karmima joone vahel. Uus süüdistus ei ole ei pehme diplomaatiline žest ega katse Havannat meelitada. See tuleb laiemas surve kontekstis Kuuba režiimi vastu. Sanktsioonid, nõudmised poliitvangide vabastamiseks, kriitika kommunistliku eliidi aadressil ning avalik toetus puuduse ja repressioonide all kannatavatele kuubalastele. Reuters ja Associated Press käsitlesid seda juhtumit kui tugevat eskaleerumist Ameerika Ühendriikide survekampaanias Kuuba vastu. Miami valiti selge põhjusega. Linnas elab kuubalaste kogukond, kes tunneb saarel toimuvat kommunismi väga lähedalt. Paljud pagulased saabusid Floridasse pärast seda, kui nad olid režiimi all kaotanud oma kodu, perekonna, vabaduse ja tuleviku. Seetõttu oleks Washingtonis süüdistuse väljakuulutamisel olnud juriidiline kaal, kuid Vabadustornis süüdistuse väljakuulutamisel oli poliitiline ja emotsionaalne tähendus. Sõnum edastati nende ees, kes olid seda juhtumit aastakümneid kandnud ega olnud kunagi nõustunud versiooniga, et humanitaartöötajatest piloodid võiksid muutuda ajaloo joonealuseks märkuseks. Prokurör Jason Reed rõhutas Quinonesis, et aeg ei kustuta mõrva. See sõnavõtt tabas otse karistamatuse teesi, mis oli aastaid kaitsnud Kuuba juhtkonda. Fidel suri 2016 aastal. Kuid Raulit käsitleti jätkuvalt mõjuka tegelasena süsteemi sees. Isegi pärast presidendi ametist lahkumist on tema nimi endiselt kaalukas Kuuba poliitilises ja sõjalises struktuuris. Seetõttu ei puuduta tänane süüdistus ainult üht eakat meest Kuubal. See puudutab Castro nime, ajaloolist sammast, mis endiselt toetab suuremat osa režiimi narratiivist. Süüdistus seab ka Havana raskesse olukorda, sest lennukite juhtum on tuntud, dokumenteeritud ja seda mäletab Kuuba Ameerika kogukond. See ei ole abstraktne juhtum. Ohvrite nimesid korrati tseremoonial, perekonnad olid kohal ja Justiitsministeerium esitas süüdistuse FBI töö tulemusena. Föderaalprokurörid, luureanalüütikud ja Florida partnerid. Nüüd tuleb kõige delikaatsem osa. Kuidas tuua Raul Castro Ameerika Ühendriikidesse? Todd Blanche tunnistas, et Ameerika Ühendriikide valitsus esitab sageli süüdistusi inimestele, kes asuvad väljaspool USA territooriumi. Ja et nende kohtu ette toomiseks on erinevaid viise. Ta ei täpsustanud strateegiat. Kuid ta tegi selgeks, et süüdistust ei esitatud ainult sümboolsel eesmärgil. On olemas vahistamismäärus ja ootus, et nad kas ilmuvad kohale või võetakse kinni mõne seadusliku tee kaudu. Tegelikult muudab see iga Raul Castro ja teiste süüdistatavate rahvusvahelise liikumise püsivaks juriidiliseks riskiks. Kuuba reageeris, nimetades seda tegevust väljamõelduks ja poliitiliselt motiveerituks, kuid see vastus oli juba ootuspärane. Režiim püüab esitada süüdistust kui välisagressiooni, sest nad teavad, et see protsess puudutab nende nõrka kohta. Vana kommunistliku kaardiväe karistamatuse kuvandit. Alates tänasest ei paista Raul Castro enam ainult endise presidendi või Fideli vennana. Ta ilmub nüüd Ameerika Ühendriikide föderaalsetes dokumentides süüdistatavana vandenõus osalemises, mis lõppes tsiviilisikute hukkumisega õhus. See süüdistus tugevdab samuti Marco Rubio ja kõige karmima Havanna vastase tiiva rolli Ameerika Ühendriikide poliitikas. Rubio, kes on Kuuba päritolu, on seisnud otsese surve avaldamise eest režiimile ja eliidi vastutusele võtmise eest, kes saart kontrollib. Süüdistus Raul Castro vastu tuleb ajal, mil Kuuba seisab silmitsi sisekriisi, energiapuuduse, nappuse ja poliitilise kulumisega. Sõnum teistele piirkonna diktatuuridele on samuti selge. Valge Maja ütleb, et kuriteod Ameerika Ühendriikide kodanike vastu võivad taas päevakorda tulla isegi aastakümneid hiljem. See hirmutab režiime, kes on harjunud arvama, et aeg lahendab kõik.
Kuuba puhul ei ole aeg ohvrite nimesid kustutanud, ei ole pagulaste viha hajutanud ega ka kustutanud sõjalise käsuahela poliitilist allkirja, mida Washington nüüd tahab kohtu ette tuua. Järgmine samm on muuta süüdistus konkreetseks surveks. Trump päästis Kuubal põrgu valla, sest ta pani vana revolutsioonilise juhtkonna viimase Castro silmitsi süüdistusega, mida režiim ei suuda propagandaga kustutada. Mina olen Milson Alvese, rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid on videokirjelduses. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alvese kogukonnaga.